Spet neki anonimusi. Tole pa ni lepo, ja. Spet neki anonimusi. Plonkičev ne upoštevamo. Zdaj se mislim, tudi jaz tlele ksih. Evo ga. Vse, ki trpi, podajmo roki, vsaki hrebeni, misli vrednoni, ki sejejo snag, spreminjamo barve. Državljanska pokorščina ima svoje meje. Požanje se tisto, kar se poseje, kar se posadi. In my native town, so what can I do? I'm asking you, where can I go, where to be? There is no place for me in my native town. So what can I do? I'm asking you, where can I go, where to be? There is no place for me in my native town. So what can I do? I'm asking you, where can I go, where to be? There is no... Pravi, vse bo v redu. Veste, zdaj je taki čas. Vsi smo le na trgu in tovarna izgubo ima. Slišali ste te pravo himno?